Dobry dzień, witamy w postępnym zylu kaszepstrzygłe kalendarium, gdzie są wydarzenia od 3 do 9 sewnika. 3 sewnika 1958 zaczątek szkołowego strajku w Lezenie, czyli starsi zawiesele krzyże w klasach. 4 sewnika 1966 koronacją Matki Błeszczyswienewskiej na królewą Kaszep. 6 sewnika 1897 urodził się Hipolit Rozczynialski, powstańc wielgopolski, wójt Łężyc i Remizagórza. W 1939 został zamordowany w Piesznicy. Od 6 do 8 sewnika 1939 bitka pod Białą Kul Wejrowa między wojskami polskimi i niemieckimi. Za to 9 sewnika Niemcy wkroczyli do Wejrowa. I 9 sewnika 1901 zaczątek prawa filaretów pomorskich w Torniu. To już wszystko na dziś, do usłyszenia.